الله على سيدنا محمد وبعد رب يسر ولا تؤسر ربي تمم بخير. Dalam sebuah hadis disebutkan yang bunyinya ma hasadakumul yahud kama hasadakum ala amin wassalam. Nabi kita bersabda, orang-orang Yahudi tidak bercemburu kepada kalian sebagaimana cemburu mereka dengan dua hal, dengan dua lantunan, dengan dua ucapan, di mana mungkin ada rasa cemburu mereka kepada keuangan kita, kepada ketampanan kita, kepada kecerdasan kita, kepintaran kita, kebolehan kita, mungkin juga negeri kita, mungkin juga kekayaan kita. Tapi macam mana pun cemburunya mereka tetap tidak menandingi cemburunya orang-orang Yahudi terhadap dua hal dalam kehidupan kita. Yang pertama, amin, dan yang kedua, assalamualaikum. Jadi insyaAllah pada malam hari ini kita mengambil waktu dalam beberapa menit, mungkin dalam setengah jam, kita nak tahu tentang rahasia daripada dua kata-kata tadi itu. Yang pertama, amin. Amin ini pernah saya kongsikan isi kandungan yang ada di dalamnya pada saat kita di Masjid Shah Alam. Kalau tidak salah dalam beberapa bulan, mungkin hampir setahun dah. InsyaAllah kita ada majelis kembali di Masjid Shah Alam, program sembahyang sunat tasbih daripada selepas maghrib sampai dekat-dekat pukul 10.30. Jadi sekian sunat tasbih semuanya dijemput hadir untuk sama-sama bertasbih kembali dalam gerakan sembahyang sebanyak 75 kali pada tiap rakaat kali 4, berarti 300 kali tasbih dalam 4 rakaat sembahyang yang insyaallah akan diselenggarakan, akan kita adakan pada Ahad malam Senin. Besok Sabtu Ahad insyaallah. Jadi yang pertama assalamualaikum, dan yang kedua amin. Secara ringkas saja dengan yang pertama amin. Amin tak susah mana. Amin artinya kabulkan. Kabulkanlah ya Allah, perkenankan ya Allah, terimalah ya Allah. Amin. Seperti tadi itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mereka lebih cemburu dengan kita seketika dengan kita mengucapkan amin daripada duit, harta, kekayaan, jabatan dan kedudukan yang kita miliki. Sebanyak apapun dan sehebat apapun, setinggi apapun dan sekaya apapun, tetap cemburu mereka kepada kita dengan amin itu melebihi segala-galanya. Setelah kita lihat, Masya Allah, tabarakallah, dengan hadis-hadis yang diriwayatkan, diantaranya hadis Nabi kita yang diriwayatkan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, idza qala al-imamu amin, apabila imam membaca amin, faqulu, maka ucapkanlah kalian semuanya, atas bawah, tak ada yang ketinggalan, amin. Yang dengan kita, ya Allah, kadang-kadang setan semuanya, gara-gara setan, gara-gara nafsu, gara-gara entah apa sebab-musababnya, sehingga sampai kita tak larat dan tak boleh menggerakkan kedua bibir kita, tak ada bayaran apa-apa. Ini tak ada cerita ada kredit, tak ada kredit. Kalau dengan handset tak boleh kirim SMS, kreditnya habis. Sementara untuk mengucapkan amin tak perlu ada kredit, yang penting kita masih bernapas, yang penting jantung kita masih berdenyut, yang penting dengan kita masih hidup. Ya Allah, mudah sungguh. Tapi mudah-mudahnya yang mudah tadi itu dalam berapa ribu, banyak bahkan jutaan ramai ternyata tidak mampu untuk mengucapkannya. Yang pertama, hadis yang telah kita riwayatkan, Nabi kita bersabda, apabila dengan imam membaca Fatihah dan mengucapkan amin, maka ucapkanlah serentak bersama imam, amin. Riwayat yang lain, ini mengulang yang pernah saya sampaikan sebelumnya. Riwayat yang lain, Nabi kita bersabda, riwayat daripada sahabat Nabi, kana sallallahu alaihi wasallam idza qara'a waladdallin qala maddan bihi sautah,
amin. Apabila Nabi kita membaca, ini waktu Nabi kita jadi imam di baginda Nabi, bukan imamnya hanya Ustadz Nuruddin, Syekh Nuruddin yang sudah dihijrahkan daripada TV Hijrah. Nah, imam yang tidak ada tandingannya, tuh guru yang tidak ada tandingannya, keilmuan yang tidak ada tandingannya, kedudukan yang tidak ada tandingannya, manusia yang tidak ada duanya, yang teristimewa di sisi Allah. Apabila membaca waladhdallin, beliau akan melantunkan dan mengeraskan dan menyaringkan suara beliau dengan amin. Dua. Yang ketiga, sahabat bercerita, kalau pada saat kami melaksanakan sembahyang di Masjid Nabawi, kalau pada saat dengan sembahyang dilaksanakan secara berjamaah, maka pada waktu imam membaca waladhdallin, lantunan amin itu akan kedengaran daripada sudut menyudut, daripada tembok dengan gema suara, daripada sana sini lantunan amin daripada para sahabat Nabi kita semuanya. Jadi dulu pernah saya katakan, ini jadi pertanyaan dengan baginda Nabi, apa kira-kira yang Nabi kita perlukan? Apakah untuk mendapatkan jawatan? Apakah untuk Nabi kita bertanding? Apakah untuk Nabi kita menjadi yang berhormat? Nabi kita telah mendapatkan satu kedudukan yang dengan kedudukan itu tidak boleh dicapai oleh sesiapapun. Bukan hanya sekedar Nabi dan Rasul, tapi justru dengan beliau adalah afdalul anbiya'i war rasul, semulia para nabi-nabi dan rasul. Ana sayyidu waladi Adam, aku adalah penghulu daripada anak Adam. Biyadi liwa'ul hamdi yaumal qiyamah, di tanganku nanti bendera kemuliaan pada hari kiamat. Adam faman dunahu tahta liwa'i, Nabiullah Adam dan juga dengan nabi-nabi yang seterusnya, umat kesemuanya berada di bawah benderaku pada hari kiamat. Ternyata beliau yang membaca, beliau yang mengucapkan amin, beliau juga yang memerintahkannya, beliau juga yang memberitahukan, beliau juga yang diikuti oleh para sahabat, yang Nabi kita beritahukan kepada kita, fa innahu idza ammanal imamu fa aminu, apabila imam membaca amin, maka ucapkanlah juga amin di belakang imam. Sesungguhnya apabila bertepatan amin daripada kita, amin daripada para malaikat Allah Jalla wa'ala, suatu kehormatan. Dulu kali pertama saya datang ke Malaysia, sebentar, mau cerita dulu. Nanti kita azan, tak apa, nanti kita azan 5 menit saja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pada masa saya balik dari sini, saya kunjungan pertama ke Malaysia pada tahun 1997, melawan saja ziarah. Jadi kata Ustaz Fahmi yang ada samping saya, digambar tuh poster yang ada di tembok-tembok, nanti gambar tuh lusuh. Apa diletakkan situ, diambil kutip balik dah. Dibiarkan sampai lusuh, sampai jatuh, sampai terinjak, sampai dibawa angin terbang sana kemari kan? Tahu macam mana? Kutip. Alhamdulillah. Jadi kata Ustaz Fahmi, kata Syekh Fahmi, Nur, ente rasanya ana lebih tahu tentang Malaysia. Eloknya sebelum berkeputusan nak duduk di Kelantan kah atau duduk di mana saja, lebih elok dengan anda buat kunjungan, buat lawatan terlebih dahulu. Maka dengan almarhum Syekh Ahmad Yusuf, mereka hantar saya tiket ke Mesir, tiket gelap balik, pergi balik. Saya pun mengadakan lawatan ke KL, ke Perak, ke Kelantan, ke Kedah, di beberapa tempat, dan juga mengadakan pengajian, mengadakan majlis di beberapa tempat pada waktu itu. Ini pada tahun 97 kunjungan yang pertama di Malaysia atas jemputan daripada Al-Fadhil Syekh Fahmi Zamzam. Kemudian berikutnya baru saya membawa keluarga ke Kedah pada tahun 98. Jadi kita nak cerita, kita tahukan cerita ini dulu selepas azan dikumandangkan. Azan. Allah.